БидӀат ду вайн юкъахь даимана кегийчу наха массара а олуш лаьтташ. БидӀат, бидӀат олий дешнаш олу. БидӀат ша керла юкъадаьккхина долу хӀума ду. И массарна кегийчарна, баккхийчарна тахана оцу заман чохь хьехамаш беш хууш ду иза. БидӀат бохуш дерг, цуьнан ша маьӀна чулацам хьааьлча, дешнийн маьӀна лаьцча, элча волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, ца хилла долуш долу хӀума шадерг ду. Элча волу заман чохь хилларг элчан суннат ду, цо Делегара вайна хьакхачийнарг ду, амма элча волу заман чохь хилла доцуш долу хӀума шадерг бидӀат ду. БидӀат шина декъе ду аьлла дешнийн хила сацам бу, хӀунда аьлча элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цо беана болу болх нахана хьакхаьчна, цул тӀаьхьа адамаша, Ӏеламнаха, асхьабаша таллам беш, нисдина хӀуманаш ду уьш. Диканиг, вониг олу цу шиннах. БидӀат ал-мазмума вал бидӀат ал-мамдухьа ау махьмуда. Диканиг а, сийсаздерг а ду. ТӀаккха цӀендерг, водерг ду бидӀат. Амма бидӀат ша хьукманаш царна декъалуш ду. Адамаш декъашна тӀедехкина хила долуш долчу хӀора декхаре хьаьжча, и боху хӀун ду? Важиб, хьарам, суннат, мегаш дерг, тӀаккха карахӀат дерг боху декъалуш ду уьш. Цундела иза вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат царна хьо талла волавелча, бух болуш карош ду вайна и хьукманаш царна нислуш дуйла. Уггар чӀогӀа дешнашна юкъахь, шен заман чохь нахана юкъахь и гӀардала доладелча, бидӀат бохуш долу хӀума гӀардала доладелча, цуьнан хьукманаш декънарг иза Ӏиззуддин бин Ӏабдуссалам олуш, лекхара Ӏелам стаг хилла, овлияъ стаг хилла, Дала къинхетам бойла цунах. Оцу Ӏиззуддина, цо шен Ӏилман царна таллам ша баларх тера, цо билгалдаьккхина, бидӀат важиб дерг хуьлу шуна хьукм, бидӀат хьарам дерг ду шуна, суннат дерг ду шуна, мегаш дерг ду шуна, карахӀат дерг ду шуна аьлла цо. Амма и масал далийча муха хир дара? Дешнаха бина сацам бу-кх, хьо Делан калам Ӏамо гӀерташ велахь, Делан тафсир хьо довза лууш велахь, Делан Ӏилманах хьайна пайда хьаэца хьо лууш велахь, Ӏарб мотт Ӏамо беза. Ӏарб мотт Ӏамош хилча, Ӏилмун нахьв олуш ду. И Ӏарб мотт говзалла муха бийца беза, муха кхета веза цунах. Оцу матта говзаллах маьӀна хьан муха даккха деза кхетош, Ӏамош Ӏилма ду, Ӏилмун нахьв аьлла. И Ӏилмун нахьв ахьа Делан шариӀат довза, Делан калам довза ахьа Ӏамош делахь, и бидӀат ду хьуна, и Ӏилма. Иза и Ӏамар важиб ду хьуна аьлла, тӀаккха и бидӀат важиб хила хьуна аьлла Ӏиззуддин Ӏабдуссалам. Вай имам ШафиӀичо аьлла, Дела реза хила цунна, цо аьлла, муьлхха керла даьлла долуш долу хӀума, муьлхха доьжна долуш долу хӀума, Делан элчан китабца, Къуръанца, суннатца хоттаделла дацахь, иза дух тоьхна ду шуна динехь аьлла. Амма оцу меттигехь деана долуш долу муьлхха керла юкъадаьлла долуш долу хӀума, диканиг шеца болх гучуболуш делахь, шеца царна бусалба дин пайда гучуболуш делахь, иза дика болх бу шуна, оьшуш болх бу шуна, безаш болх бу шуна аьлла вай имам ШафиӀичо, Дела реза хила цунна. Цундела бидӀат бохуш дерг шина декъе, цуьнан цхьа бух бало лаьа суна элчан хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Элчано аьлла: «Ман санна фил ислами суннатан хьасанатан фалаху ажруха», аьлла. Бусалба динехь дика хӀума юкъадаьккхинарг милла велахь, цунна юкъадаьккхарна мела бу хьуна цо юкъадаккха и болх барна. Цул тӀаьхьа и цо юкъадаьккхинарг кхечара лелош масал мила оьцу, юкъа лелош болчара, царна а мела бу хьуна, царна хуьлуш болу меланах хьакхочуш дакъа ду хьуна кхунна аьлла. Цундела оцу меттигехь хоуьйтуш дерг хӀун ду? Иза дика некъ хилар, пайда шеца болуш некъ хилар. Оцу бидӀатах хьукм шен суннат дерг муьлханиг лохур дара вай? Иза уггар хьалха терхь ду-кх, терхь ламаз ду-кх иза, таравихь олу цунах. Иза Ӏумар ибн Хаттаба аьлла-кх шен заман чохь, и терхь юкъадаьккха волавелча, маьждиг чу веана заман чохь, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша волу заман чохь, нах гича ламаз деш, пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, мархин баттахь нах гулбелла гича, цхьаъ ламаз деш хилла, кхин тоба ламаз деш хилла, иштта элча волу заман чохь хилла. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хила цунна, цо тӀаккха хӀун дина? Берриге а цхьана имаман тӀехь хӀитто беза хӀара нах аьлла, цо берриг хьа а гулбина, мархин баттахь къиямул-лайл олуш дерг, буьйса денъяр олу цунах, и буьйса денъяр тобанна царна цхьаьна дича деза ду-кх иза аьлла цо, хаза бидӀат ду-кх хӀара доладелларг аьлла цо. Цундела иза суннат ду, иза мандуб олу цунах. Цуьнан хьукм бидӀатий мандубах хуьлу цунах. Цундела цхьана шеко яц, бидӀат цуьнан некъ, цуьнан беана болу некъ, шарӀан бух болуш беана некъ бу цуьнан, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь цо цӀарца билгалдаьккхина дацахь, цуьнан асхьабаша билгалдаьккхина ду иза, оцу элчан хьадисехь диканиг юкъадаьккхинарг милла велахь аьлча, и юкъадаьккхина мела бу хьуна бохуш хилча, иза чӀогӀа оцу стагана мела хуьлуш бу. ХӀинца и бидӀат шолгӀа агӀо билгал ма йоккху хьадисехь: «Ман санна фил ислами суннатан саййиатан», аьлла хьадис ду, «фалаху визруха», аьлла. Ислам динехь вон болх, вон некъ юкъабаьккхинарг милла велахь, юкъабаьккхинчунна къа ду хьуна. И юкъабаьккхина болу вон некъ кхечарна масал а эцна, и дӀалелош белахь, и дӀалелош болчарна къа ду хьуна, царна долуш долу къа эшна а доцуш, и юкъадаьккхинчунна къа хьакхочур ду хьуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцо хоуьйту бидӀат шина декъе дуй. Ткъа вай бусулба нахана, вай кегийчу нахана, даиман дуьйцуш болчарна ала лаьа, бидӀат аларх тахана вай доьшуш долуш долу Къуръан, и оцу мусхьаф чу гулдина, кехатийн мужаллад юкъа гулдина Абу Бакр волчу заман чохь. Цул тӀаьхьа Ӏусман ибн Ӏаффан волчу заман чохь шен хьаркаш а тухуш, тӀадамаш а тухуш, дуьнен чу дӀасадаржийна яздина. Оцу хоуьйтуш дерг хӀун ду? И тахана ца хиллехьара, вайна тахана хала хир дара, бусулба дине бовлуш болчарна а хала хир дара иза, ткъа цара юкъабаьккхина болу некъ мел дика некъ бу, царна мел мела бу Далла гергахь. И юкъадаьккхина долу тахана вай доьшуш долу Къуръан вай деш бен мел мела бу. Цундела бух болуш ду иза, Дала къобалдойла оцу хӀоранна.